kaThixo amashumi amabini anesihlanu kule nyanga emiyo. Masifumaneni ilizwi likaThixo kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguLuka, uLuka chapter 24. Sifunde ivesi ezimbini, verse 28 and verse 29. Luka 24, verse 28 and 29. Isihloko, uYesu uyazibonakalisa endleleni yokuya e-Emmaus. Basondela kulo mzana babesiya kuwo, wanga yena uyegqitha. Basuka bamzama besithi, hlala nathi ngokuba kuza kuhlwa, nemini seyisangene. Wangena ukuba ahlale nabo. Ilizwi likaThixo eli alisikelele uThixo alinika uzohlala enhliziyweni zethu, ze libe ngamendu sakuphelelwa ngamendu, zebe liyeza xa sifayo, ze libe lusizo xa sigulayo. uThixo alisikelele ngoku nangonaphakade. Amen. Masithandazeni Thixo msomandla, Thixo hlala emazulwini, Thixo ndozole ebomini bethu. Sizawuthetha ngezwi lakho Thixo olungileyo, sizawuthetha ngezwi lakho kubantu Thixo abalahlekelwe lithemba. Kodwa izwi lakho Thixo lona lilithemba kuthi, sakuphelelwa lithemba. Thoba umoya wakho Thixo yongama singekachukumisi nanyinto, uzibonakalise ubukhosi bakho njengoThixo ngokunaphakade. Amen. Eyona vesi ndithanda into okokubana masincokole ngayo yilaa vesi ya29. Hlala nathi ngokuba kuza kuhlwa, nemini seyisangene. Hlala nathi ngokuba kuza kuhlwa, nemini seyisangene. Ithi xa idlula laa ndawo wangena ukuba ahlale nabo. Njengoba sisazi intoba sisuka ePasikeni, uYesu uyazibonakalisa ngantlobo zone ebantwini, ebafundini bakhe, into okokubana uvukile kwelabafileyo, ukohlula ukufa. Ngoku uyazibonakalisa kubafundi bakhe. Usendleleni ebheka e-Emmaus, udibana nabantu ababini endleleni bencokola ngezinto abazibonileyo eJerusalem. Kodwa bona aba bantu indlela ibibheka e-Emmaus basamangazekile kwisisehlo esehlileyo. Bathi xa bethetha besicimba lona nguye uyaba ngumhlawuleli wezono zethu, kodwa naba ababhali bembulala ngokumxhoma emnqamlezweni. Ungenelela kuYesu kwaba bantu bobabini, abe nombuzo awubuzayo. Ndawo zini na ezi nincokola ngazo, nisuke nemathamatsha njena? Ithi impendulo yabo, ngongazi intoba xa bephendula lo mkleyopa ubuphendula uYesu. Ithi impendulo yabo, umhambi ngwewedwa na apha eJerusalem abona uYesu intoba amehlo wabo akakavuleki. Wahamba nabo besamatshakile. Uyabuza uYesu intoba kuyawude kube nini na ningakholwa into okokubana unyana womntu bekumele abuve ubunzima abuvileyo, aphinde avuke khona ukuze loo nto ibe yintlawulela yezono zabantu. Wabona nalapho uYesu intoba bakakundi. Bathi xa besondela emzini lowo bebesiza kuwo, bamzama uYesu bemmema into okokubana, Nkosi, imini seyisangene nelanga selizawutshona, hlala nathi. Eneneni kuYesu wangena wahlala nabo. Ekuhlaleni kwabo ithembali waqhekeza isonka, wadla nabo. Emveni beqhekezile isonka weshwaka phakathi kwabo. Baba nombuzo oshekayo enhliziyweni ababuzana bodwa, xa besinothetha noNkosi, ingabe inhliziyo zethu bezingavuthi na ngaphakathi kwethu? Ingabe ingcamango zethu bezingaphakamile na? Waba uYesu sethe shwaka phakathi kwabo bengenambona. Oyena myalezo ubalulekileyo apha kwinto yokuba makumene uYesu ezintweni zonke. uYesu sisikhokhelo sobomi bethu. uYesu xa simmema ezimpilweni zethu, izinto ezingenako ukwenzeka zinako ukwenzeka kuba yena wongamile ezimpilweni zethu, kuba yena wongamile ebomini bethu. Nakwisithwakubembe esisombathileyo, sililizwe sonke, silihlabathi lonke, uba simema uYesu unako ukusilwela. Kuba naye utsho xa thethayo ezincwadini zendumiso, biza mna
ngemini yembandezelo ndize mna ndikuhlangule. Loo nto ithetha ukuthi ke masimeme uYesu ezimpilweni zethu, masimeme uYesu ebomini bethu. Uyangenelela yena abe licebo, uyangenelela yena asuse lonke ixhala esinalo. Njengoba sitsho evangelini yakhe, lonke ixhala elinalo liphoseni kum kuba mna ndinikhathalele. Ithetha ukuthi ke nguYesu onjalo, nguYesu okhathalayo, nguYesu ongenazilandu. Athi sabe ngamile, athi umculi xa mngelela, wena Moya Oyingcwele mawungene kuthi sonke ukwenzela sikubone oko kwenziwayo nguwe. Kubuvuka uncwane bokuhlala noYesu. Bathi abantwana beSunday school, okwethu Yesu sihlala naye, sihamba naye, uvuka nathi. Kunjalo ke uba nobomi noYesu bubomi obumnandi. Athi xa jonga omnye umculi athi, Yesu wena ungumhlobo, umhlobo wobubomi apho bangahlamba khona bonke abangaboni. Masimeme uYesu kwesi simo sijongene naso, singajongi isimo esi sikuso, sijonge isimo ngapho kwaso. Sizawubona uYesu kuba yena uyasithembisa emculini uthi apha ngaphantsi ubomi abukho, kodwa phaya phezulu siyalangazelela. Loo nto ithetha ukuthi ke marhamente, ngalo lonke ixesha sisidla ubomi, uYesu khona ebomini bethu. Masimmeme ezifemelini zethu ahlale nathi, masimmeme kwindawo esixelenga kuzo ahlale nathi, masimmeme kwindawo esihlala kuzo ahlale nathi. Athi umculi wasejathi, cacula mandihambe nawe Yesu kuzo zonke iindlela zam, ungoyiki moya wam kuba yena sefukame uYesu. Ngalo lonke ixesha ke masimeme uYesu ezimpilweni zethu kuba naye wabuncama ubomi bakhe, wakhwela emnqamlezweni wabethelelwa khona ukuze sonke thina abadla ubomi sizuze ukuphila. Uthi xa ithembisa emnqamlezweni uthi kwanamhlanje uza kuba nathi eparadesi njengoba kwalithembisayo ibhada, wathi kwanamhlanje ndiya kuba nawe eparadesi. Ithetha ukuthi loo nto ngokomlomo kaIsaya msithi abasukayo kuYesu, yena kasuki kuthi zizenzo zethu ezisusayo, yena uhlale ehleli nathi, engakalandi emkhondweni wethu izinto esizenzayo. Umva umculi athi, Nkosi yam wena umane ulanda futhi ekhondweni lethu. UbunguThixo ongenazilandu, unguThixo onothando, unguThixo onenceba. Nakwesi sithwakumbe sisombetheyo usenguThixo, usezawuvela. Masihlala kuye ngokupheleleyo, zonke izinto ziza kwenzeka. Masizinikela kuye ngokuphelele, konke okusixakileyo unako ukugqithisa yena njengoThixo. Sihlale sithandaza kwimithandazo esiyithandazayo xa sithi, Nkosi sithandazela bonke abantu abanegunya logweba imicimbi yeli lizwe, babaxhaswe ngumoya wakho, ubaxhase ngethamsanqa. Sithandazela ke nopresidenti into yoba abe nesisombululo kwizile nto yenzekayo apha elizweni. Lelona themba sinalo uYesu, asinalo elinye ithemba ngaphandle kwakhe. Ubomi bethu abugqibeleli engekho yena. Ingoko ke sithi ke athi uDavide, noba ndiyahamba emfuleni wethunzi lokufa andoyiki bubi ngokuba unam wena. Yoloo nto ke namhlanje ndithanda ukuthi masimemeni uYesu ezimpilweni zethu. Uthi xa ithetha evangelini yakhe kaMarko uthi, hlalani kum khona ukuze nam ndihlale kum. Kuba xa ningekum aninako ukwenza nto. Uba siyamamela kwincwadi kaYohane mayithetha uthi, kuzilixa abazalwane loba nindishiye nicinge ndindedwa, kanti nam andindedwanga, ndinobawo. Masimemeni kuYesu alawule ngobukhosi bakhe ezimpilweni zethu. Athi umntu othetha kamandi akumnyama xa kukho wena Yesu kuyakhanya zonke indawo. Ngaloo mazwi uThixo makasikelele asithanjancelise, sihlale simeme uYesu ahlale nathi. Masithandazeni kosehlale lawula ngobukhosi, simeme ubukhulu bakho. Nangalo mzuzu into yoba ungamele lonke ihlabathi elithiwa esithwakumbelwe bubumnyama Thixo olungileyo, asinalo elinye ithemba esinokubiza kulo ngaphandle kwakho. Wena Yesu silwele sinethemba elinguwe kule nto sijongene nayo, egameni lweSenelonyana neloMoya Oyingcwele. Amen.